Siapa yang tidak kenal Sultan Iskandar Muda? Raja Kerajaan Aceh Darussalam yang terkenal dengan keberanian dan kejayaannya. Nah, di Aceh, terdapat makam Sultan Iskandar Muda yang selalu ramai dikunjungi peziarah. Tapi, di balik kemegahan makam sang Sultan, tersimpan kisah misteri yang bikin merinding. Konon, di malam-malam tertentu, terdengar suara-suara aneh dari sekitar makam. Mulai dari suara gamelan Jawa, suara kuda berlari, hingga suara orang berteriak. Waduh, serem banget, kan? Ada yang bilang, suara-suara itu adalah arwah para prajurit yang setia menjaga makam sang Sultan. Ada juga yang percaya, suara gamelan Jawa itu adalah bukti bahwa Sultan Iskandar Muda punya hubungan erat dengan kerajaan-kerajaan di Pulau Jawa. Nggak cuma suara-suara aneh, beberapa peziarah juga mengaku pernah melihat penampakan prajurit kerajaan yang berjaga di sekitar makam. Wah, ngebayanginnya aja udah bikin merinding ya. Misteri di makam Sultan Iskandar Muda ini masih jadi perdebatan. Tapi, terlepas dari benar atau tidaknya, kita harus tetap menghormati tempat bersejarah ini dan mendoakan para leluhur yang telah berjuang untuk Aceh.